Wĩoo sasa ũkwata itho ya maũvoo kũlika mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. O na ĩtina wa kwĩthĩwa mathĩna mana maendee na ũkũsĩwa nthĩnĩ wa ũandĩkĩthya wa amanyĩw'a ala maendee na ũlika nthĩnĩ wa ngredi ya 10, walany'o ũla wambĩlĩle mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, silikalĩ nĩyĩendee na ũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee na ũkũsĩwa. Kĩĩ kyaneenwa nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya katĩ, Julius Migos Ogamba, ũla wakũlya ũteti ũvetangwe maũndũnĩ ma kĩsomo. The placement of the grade 10 students is through our KEMIS new system, where there are those students who might want to transfer from one school to another. That process is being allowed and various levels of approvals are taking place. And I would like our leaders in the political space to try and avoid bringing their own personal politics into the education sector. We are dealing with a sensitive group of learners. We have about 14, 12 million learners from ECD all the way to universities. And these learners are interested in achieving their dreams. They want to learn in government institution. Ogamba o tau nĩwavũthĩĩsye maũvoo ma kana silikalĩ nĩyĩolile mbesa ila ivathĩawa no kwondũ wa kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a masukulunĩ ma silikalĩ. So it is unfair, again, for leaders to go around the country and say we have reduced capitation without any facts, to say we have raised school fees without any fact, which brings a lot of anxiety to the parents. You can imagine the parents of 15, 10, sorry, 10 million learners fearing that maybe school fees has been increased or capitation has been removed. Masukulu me kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ nĩmoosa amanyĩw'a no kwondũ wa ngredi ya 10, vala asyai maweta kana maweta kwĩthĩwa kĩsomo kĩu kya CBE kĩna ngalama mbingĩ mũno, o na mbee wa mbesa ila mekwendeka maĩve ta school fees. Mi naitwa Scholastica Wanyonyi. Nimekuja katika shule ya Teremi High School. Nilifika hapa mwendo wa saa 3 kamili. Nimeleta mtoto na wakati nilifika watu walikuwa wengi sana. Nilipata nambari ya 66. Wakati huu nimefika katika shule, nimeona ya kwamba vitu ya kununua ni mingi sana hata kuliko fees. Jina langu naitwa Lucas Lusweti kutoka Lugulu. Nimeingia hapa Teremi saa 1. Nimeshukuru sana. Tumepokelewa vizuri. Mtoto ameingia, ako na furaha. Hatuko watu wengi sana. Sasa nashukuru walimu wa Teremi kwa hiyo moyo. Mambo hii ya STEM sielewi, lakini mwanafunzi ndiye anaelewa sana. Lakini tunaomba serikali ichunguze hii mambo na watoto waendelee na hii masomo, itakuwa vizuri sana. Changamoto zingine ambazo tumepitia ni kwamba gharama ya zile requirements za shule iko quite high. Maanake kuna a different sets of uniforms ambazo lazima ugharamie kama mzazi. Kuna vitabu lazima ununue, kuna stationaries lazima ununue, kuna personal effects lazima ununue. Unapata kwamba gharama ya kununua zile vitu karibu hata inakuwa ghali zaidi kuliko hata gharama ya school fees. Athiani FM. Mũnene wa athũkũmi ma silikalĩ Felix Koskei nĩwakũlya ũteti ũvetangwe vyũ kana ateti mevathane na kũlikya ũteti maũndũnĩ ma kĩsomo na maũndũnĩ ma ũsesei wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aineenea kwĩya kaũndĩnĩ ya Nandi, Koskei aweta kĩsomo na maũndũ ma ũsesei nĩ ituĩ sya vata mũno va nthĩ ya Kenya na iyaĩlĩte ũlikw'a maũndũ ma ũteti o na vanini. Education is a government forte, and I'm requesting politicians, those who are serving and those who are not, perhaps they have retired or they are outside, to be very careful, because politics will destroy our education if we allow you. So I'm asking all the parents, if your child has been admitted in Mombasa, take your child to Mombasa. If your child has been admitted in Kakamega, take your child to Kakamega, because these schools are government institutions and government policy is very clear. All schools are the same. They belong to government and they belong to all of us. So for politicians, please keep off education sector. Same case to security. We want also politicians to keep off matter security so that this country can progress and move forward in a manner that all of us will desire. Athiani FM. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko kĩla kĩkwĩa kaũndĩnĩ ya Masakũ Patrick Makau nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ũla ũnoonekie ta wa kwenda kũsukumĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũete mesanĩ kula milioni 4 kula kuma Ũkambanĩ, ethĩwa nũkwenda kwolootwa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya na ngwatanĩo ya ngalĩkonĩ ya ũvingani. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Malokambua na maũvoo aa. Aineenea kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi ĩvinda ya kũaa mavalũa ma kusũsya basarĩ kwĩ asyai, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau nĩwooneka kũleana na ũneeni ũsu wa Rigathi Gachagua, ũla ũnaneeneie kĩsionĩ kya Kathiani, aiweta Kalonzo ena ũtonyi wa kũthyũũka isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya na nĩwĩtĩkĩlĩkĩte nĩ Akenya kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Nimesikia juzi watu wengine wanaambia Kalonzo, "Wewe usipoleta kura milioni 4, hatutakupatia flag bearer." Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua siri yenu. Munataka kukalisha Kalonzo hapa Ukambani ndio asitembee. Mimi nataka niwaelezee kwamba Kalonzo ni national leader, anaweza tembea Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Mandera, Mombasa, Lamu, kila mahali, Kisumu, Baringo. Kura za Kalonzo ni za Wakenya, na Wakenya wanajua ni sababu gani wanataka Kalonzo akuwe president of this country. Kalonzo is a national leader. He was a vice president of this country. Na alikuwa amechaguliwa na alikuwa amesimamia Wakenya wote. Huwezi sasa kuwa wewe unamrudisha awe ni kama yeye ati ni kingpin. Kalonzo sio kingpin, he is a national leader. Ũneeni wake nĩwaendany'a na wa MCA wa ward ya Kinani Mathatani, Francis Wambua Kavyũ. Mimi nataka nikuambie Rigathi Gachagua, kati ya wewe, Kalonzo, kina Matiang'i, ule mtu amehitimu kuweza kuunganisha Kenya, kuweza kurudisha uchumi wa Kenya, anaitwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tunataka tukuambie, ule rais atapeleka William Samoei Ruto nyumbani, atachaguliwa na Wakenya. Na wacha kuzunguka ukiambia watu eti zile chama zote ambazo husikizani nazo zikunjwe, zimalizwe, ibaki chama moja. Matiba, kina Raila Odinga walipigania multi-party democracy. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi, Ũkamba wa Athi River, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Maovisa ma silikalĩ kwĩ sub kaũndĩnĩ ya Mwala, kaũndĩnĩ ya Masakũ, matetheanĩsye na ene nthĩ nĩmaendee na kũmantha mwĩĩ wa mũndũ mũka ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũla wasovoka kĩw'ũnĩ ũsĩnĩ wa Athi kĩsionĩ kya Kalandĩnĩ kĩla kĩkwĩa kĩvalo kĩnini kya Ngũlĩnĩ. Maũvoo asu nĩ kwĩanana na mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩnini kĩu kya Ngũlĩnĩ, Shenda Kamũtinda, na ũla waweta kana mũndũ mũka ũsu eĩ katĩ wa aka angĩ thanthatũ ala meingĩte ũsĩ ũsu na ĩtalũ maumĩte kũtwa kana kũtw'a mĩsanzi ngalĩko sya Yatta, vala ĩtalũ yĩu yalika kĩw'ũnĩ nthĩnĩ na yalika na nthĩ. Athiani FM. Masomo nĩmatambaĩka vyũ nthĩnĩ wa sukulu wa Ũtunĩnĩ, ĩtina wa asyai nthĩnĩ wa sukulu ũsu kwĩthĩwa mavetanga amanyĩw'a moo nthĩnĩ wa ũsukulu na kũlasimĩthya sukulu ũsu ũvingwe. Asyai asu menung'unĩka kuma na ũtongoi mũthũku wa ũsukulu, na vala meũtũla mũtĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu wa Ũtunĩnĩ kwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe aitũmĩa ilovia sya ũsukulu ũndũ vataĩlĩte. Sukulu ũsu wĩkũya isionĩ sya Ngilũnĩ, Mbooni East, kaũndĩnĩ ya Makueni. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mongela Mativo na maũvoo aa. Aa nĩ amwe ma asyai kuma sukulunĩ wa Ũtunene, ala methĩwa maweta kana menda mwalimũ mũnene ethĩwe aivetangwa sukulunĩ ũũ, maiweta kana masomo maendeeye naĩ, mayĩthĩĩtwe mainewe ũtheu wa sukulu, na ĩngĩ amanyĩw'a methĩĩtwe maivalũka mũno ta mũtiani ũla wĩthĩiwe wavĩta, ũla nĩ wa Form 4. Kũyĩkwa mũtiani kũyaĩ sitima, sitima ĩwatililwe nĩ andũ ma sitima. Sukulu ĩyĩka mũtiani ũnakĩtaa ũvoya sitima. Kya kelĩ, nũnooyĩte kombyũta sya sukulu. Kya katatũ, sukulu ĩna thĩna wa kĩw'ũ. O na syana ikomaa kĩvindunĩ, ila ikomaa vu kĩvindunĩ, noo nĩ thĩna mũnene. O na syana nikuaa mavu vaa sukulu. Kwoou tĩkũlya Ministry ya Education ĩtũvetangĩe mwalimũ vaa. Tĩyĩsya ũtũnga syana sitũ vaa mwalimũ ataendete. Ka mũsyai ũla wĩna kana ke sukulu vaa, veikanwa na nthĩ atĩĩ, tĩyũtinda tĩyasya ii mbingĩ. Twana nyũmba, auma nĩw'o tĩkati. Thĩna wa sukulu etũtũmĩa naĩ, vai sitima vaa mbee o na ũmwe, na vai kĩw'ũ. Aya, atũtũmĩaa naĩ, toka ũmwĩa atĩ enda kĩna na kĩna, ndatũtavasya kĩtaa ũtukũ aona ta tĩ syana. La mwiso ngĩmina, aisye uma vaa, aananga sukulu, na naisye nĩw'o wĩkusasya, na nũkusisye nũndũ vai komoni, vai aa itatũ, ala angĩ vai nĩmokaa. Kwoou tũienda ũu, tũekanĩei nake, o na vaiũka angĩ taĩle ĩnũka na sukulu yake mamũ. mũvetanga, nĩw'o tũũtĩete syana sitũ vaa, tiyenda ũtindĩa. Thĩna ũla wĩ vaa sukulu wa Ũtunene, kĩsomo kĩ kĩthũku, syana kũvalũka. Ya kelĩ, sukulu wa Ũtunene ndwĩ sitima. Ya katatũ, kombyũta kũywa nĩ principal na itwaa staff syake kotinĩ. Ya kana, nĩ syana ii sitũ kwĩmbwa iyangaĩkw'a nũndũ wa kũkosa kĩsomo kĩseo vaa Ũtunene. Kwoou principal tũiũmwenda athi na kwĩ sitima kũũ na kũi lĩu. Na ng'ombe ithi ta asyai nĩtwatee mũsyĩ twamina ĩ, vaikwetwe ii nthei, tũkaiũvunga ng'ombe syĩva? Mwalimũ aondoke, vai management ya sukulu. Ngĩsalukĩlya ithaa ya maũvoo kuma Mbooni Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Twelekele kũya kaũndĩnĩ ya Kitui ngalĩko sya Mwingi, vala mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS ũvonge wa Mwingi kũya kaũndĩnĩ ya Kitui nĩwakũlw'a nĩ ene nthĩ na aĩmi ma woti ya Ngomeni ĩla ĩkwĩa nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui ũmetane na ndĩthya ya nzũũ 10 ila syĩthĩĩtwe imathamasya isionĩ isu. Maineena na ithaa ya maũvoo, ene nthĩ maweta kana nzũũ isu siendee na kwananga malĩu moo ala me mĩũndanĩ, vala maendee na ũkũnwa nĩ metho na nzaa kwa kwĩthĩwa nyamũ isu siendee na kwananga malĩu moo ala me mĩũndanĩ. Mwandĩki wa maũvoo Wycliffe Kyalo na livoti ĩsu. Ũmwe wa aĩmi kuma wadinĩ ya Ngomeni, ĩla ĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, aineena ithaa ya maũvoo aweta ve na ĩvinda yĩasa mainyamaw'a nĩ nzou ila syĩthĩĩtwe ikũya lĩu ũla wĩ mĩũndanĩ, kĩndũ kĩla meũweta nĩ wasyo mũnene kwoo ĩlikona kana mbua ĩla maneekwetye ndĩ na ua ya kwĩana na mena lĩu mũnini mũno ũla wĩ mĩũndanĩ. Ĩĩ, nzou syĩthĩĩtwe iitũthĩny'a mũno, andĩkie Nyanzae, Nzilũnĩ, ma Ndongoi, kwĩsĩla vandũ vetawa Kakũngũ, na nzou isu iikyananganĩtye andũ ũtakĩlĩsya iti vyũ, matikiti mĩũndanĩ. Nĩ nzou ta kĩthea kya Nyanzae kũya Katuomanĩ, ĩthĩĩtwe ndĩthya nzou 10 syĩ vamwe, na kwa mũthenya syĩkũna mĩũnda ta thanthatũ, na twarivoti kwa KWS, mayatwaa makwosa. Maiweta o na nyamũ isu nĩ mũisyo kwa ene nthĩ, maiteta nĩ mĩtũkĩ mũno kũvithũkĩa ene nthĩ isionĩ isu o ũndũ ũmwe na kwĩkĩa wia syana ila syendete masukulu masaanĩ ma kwakya. Kya kelĩ nĩ mĩisyo mũnene mũno nũndũ saa 12 ũkwĩthĩa syĩ lelũnĩ syumĩte mĩũndanĩ, na saa isu 12 syana kwĩthĩa syũthi sukulu. Nĩsyo nakomanie na mũtumĩa na mota na nĩ vaa kĩkũlũkĩte nake nĩwondoka na mota mwalimũ. Mota ĩsu anambĩnzĩ na kũmĩaka kwĩna ĩvaa. Yu maikũlya maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS wose matambya ma mĩtũkĩ na kũmetana nzou isu kenda kũivetanga mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Mũvĩa wa KWS yu twenda ũkũlya serikali, wethe nĩvatonyeka serikali ĩlikĩle nĩ kenda wese kwĩthĩa nĩyapushi andũ ma wildlife wĩthĩa nĩmatũnga nzou isu, nĩmaitũnga kũla syaĩlĩte kwĩthwa syuma katika andũ. Ndĩsalukĩlya itho ya Athiani 95.5 wodinĩ ya Ngomeni, ĩla ĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Wendee na kwĩthukĩĩsya itho ya maũvoo kũlika mĩtambonĩ ya Athiani FM. Itho yĩendee na kũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kya mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya na nĩ wa Ilovi. Amũika na mũno ala manaminie kĩlasi kya Form 4 na meteele kũlika imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ sya kĩũvundi nĩmakũlw'a mevathane vyũ na itindo itesa kũmatethya ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Maikũlw'a mekũny'a na maũndũ ala mena ũunĩko thayũnĩ woo, ta kũsomea kosi kĩvathũkany'o ila itonya kũmatetheesya ĩvindanĩ yũkĩte. Nĩ ũkũlyo umwe nĩ mũthembi wa kanisa wa Katoleki, parish ya Kĩkumĩnĩ, dayosisinĩ ya Wote, kwĩa kaũndĩnĩ ya Makueni, Father Anthony Mwasya. Syana sitũ ila iminie sukulu, tũimaũsĩsya maũndũnĩ no ũseo, nake ũla ũkũsĩsw'a maũndũnĩ ma kwĩyũmbanĩsya the next level, ve na so many opportunities, o TVET, o colleges, o university, no ũseo ũkethwa wĩ ũkwatene na ũyĩka kĩndũ kĩtonya kũũtambũa, kĩndũ kĩtonya kũkũmba nesa na kũkwaĩlya. No ũseo mũika witũ tũkeyĩevukana na itindo itatũtethya. Na syĩndũ imwe twonaa ta syatw'ĩkie sya kawaida, kũkyonga, kũnyw'a mbakĩ na mũnuka, yu nũkaandĩkwa nũ mũnuka waku ũnũtathekya mũndũ. Maeo menzĩkie ũu. Ũnĩ wa nthĩ ĩno yaitũ nũũtengemea kũwajibika kwa syana sitũ. Kwĩmbwa twĩ responsible young people. Ũkamanya kĩndũ kĩĩ neeka nĩsĩ ũndũ ve ũĩ. O na kũsisya ĩ, nĩ ata ndonya. Nao syana sitũ ikembwa syĩ useful, enda naitũ no tũkũsyony'a wendo, concern, na kũindirect. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kũliku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka.